Selâm aleyküm, aziz dostlar! Faydalı ilim Qırım musulmanları diniy idaresiniñ leyhası çerçevesinde er afta bazar ve çarşamba künleri alıp barğanımız derslerge kene devam etemiz. Ramazan ayı yaqlaşa, mubarek mevsim bizge tezliknen kele, endi Eki kün qaldı, mına bugün ve yarın, cuma künü endi orazalı olacaqmız, Alla qısmet etse. Rabbim bizlerge bu müim ibadetni kerek olğanı dayın lâyıq bir şekilde keçirmege yardımcı olsun. Bugün sizlernen oraza aqqında laf etecekmiz ve mevzumız niyet. Er bir ibadette olğanı dayın oraza ibadetine de niyet etmek şarttır. Er bir işni, ibadet yapqan esasında niyettir. Niyet degeni bu namereniye degeni. Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem, Müminniñ niyeti amelinden hayırlıdır, dep buyura. Demek ki, siz yahşı bir şeyge niyet etseñiz ve onı yapamasañız da, kene de bir yarım savap alasız, yahşı niyet, yarım mal degen bizim büyüklerimiz. Velhasıl, Eger de siz orazağa niyet etmeden aşsız-suvsız qalsañız, o diyeta olğan olur. Yani açlıq çekken olursıñız. Belkim, sağlıqqa faydalı olur, amma siz ibadet etken olmazsıñız ve savap qazanğan da olmazsıñız. Öyle ise, namazda, qurban kesüvde, acılıqta ve başqa ibadetlerde olğanı dayın, orazada da niyet etmek şart. Niyet oraza çeşitlerine köre deñişir, daa doğrusı niyet vaqtı deñişir. Ramazan orazasına, muayyen adaq orazalarına, ve nafile orazalarğa qaba küşlük ya da duha vaqtına qadar, atta şu şekilde aytayım, üle namazı vaqtına bir parça vaqıt qalğance qadar niyet etmege mülkün. Ramazan orazası añladıq. Muayyen adaq ne demek? Muayyen degeni, belgilengen, vaqtı-saatı belli olğan demektir. Adaq, siz şu şekilde aytmañızdır, Meselâ, universitetke kirsem, Alla rizası içün Üç kün oraza tutacam. Bu, adaq, yani siz bir şey olsa, Allahqa o şeyni, yani bir şey yapmağa adadıñız demektir. Adaq qurban da olur. Meselâ, bir işim olsa, Allahqa qurban keserim dep, dep aytsañız, bu adaq olğan ola. Demek ki, muayyen adaq, eger de siz Künni belli etip aytsañız. Meselâ, eger de universitetke kirsem, men, meselâ, mart ayınıñ birinci aftasını oraza tutıp keçirecem. Ya da, deyik, on mart künü oraza tutacam. Şeklinde aytsañız, endi bu muayyen, yani belgilengen adaq ola. Eger de siz, Men üç kün oraza tutarım, dep aytsañız, o vaqıt bu ğayrı muayyen, yani belgilenmegen bir adaq ola ve siz ne vaqıt isteseñiz üç künni tutarsıñız. Amma birinci variantta kününi siz belli ettiñiz. İşte, böyle orazalara, orazaları, ki, künü belli olğan adaq orazalarında ve mutlaq orazalar. Meselâ, bazarertesi ve cumaaqşamı künleri tutulğan. Nafile orazalar, öz-özüñizden istediñiz ve tutasız. Böyle orazalarda niyet üle vaqtına, üle vaqtı kirişine bir parça vaqıt qalğance qadar. Añlaşıldı, men bellesem. Meselâ, şimdiki taqvimge köre laf etecek olsaq, üle namazı işte on ekin 50 daqqa keçkende ya da saat birde kirgenini farz etsek, öyle esap qolay olsun, demek ki, 12 yarımğa qadar siz niyet ete bilirsiñiz, meselâ. Endi üle namazından soñ endi niyet etilmez. Amma eger de bu künü belli olmağan adaqlar olsa ve ya kef künü belli olmağan adaq orazaları olsa, ya da keffaret orazaları olsa, o vaqıt imsak vaqtına qadar niyet etmeñiz kerek. İmsak vaqtına qadar niyet etmeñiz kerek. Qaza orazaları da mında kire. Qaza orazası da mında kire. Demek, şu şekilde siz Ramazan orazasına esasında biz adet üzre aqşamdan niyetlenemiz. Yani biz aqşam iftarğa oturğanda em iftar duasını oquymız, em de niyet ettim Alla rizası içün yarınki orazanı tutmağa dep aytamız. Bu niyet yerine keçe. Amma meselâ bir insan deyik arefe künü yuqlap qaldı. Oraza tutacaqmı, tutmacaqmı bilmedi. Endi farz elbet, tutmağa mutlaq kerek, amma insan deyik ki, iç hatırlamadı Ramazan olğanını. Ondan soñ uyandı, saat on bir. Soñ oña bir dostu telefon açtı, Sen oraza tutasıñmı? dedi. O da, Vay, ya endi Ramazannıñ birinci künümi yoqsam? Dostu, Ebet, Ramazannıñ birinci künü, dep ayttı. O insan ne yapacaq? Eger de şu vaqıtke qadar bir şey aşamayıp içmegen olsa, o vaqıt, Ay, men de aysa Ramazan orazasına başladım, dep devam etecek. Añlaşıldımı? Meselâ, böyle bir vaziyet ola bilir. Endi bu hayat. İşte, Ramazan orazasına, kene de aytam, demek ki, aman-aman üle namazı vaqtı kirgence niyet etmege mülkün, biz adet üzre aqşam, aqşamdan niyetlenemiz endi. Endi niyet ne demek? Niyet bu bir insannıñ içinden bir şey yapmağa keçirmesidir. Yani men yarın şunı yapacam ya da men bunı yapmağa isteyim, bunı yapacam. Yani isteyim degil de, qarar bermesi, böyle qararlı bir şekilde aytması, bu niyettir. Demek ki, niyetniñ esası bu içiñizden bir şeyni yapmağa qarar bermeñiz ya da aqlıñızdan bu işni keçirmeñizdir. Men bunı yapacam dep aqlıñızdan keçirmeñizdir. Bu niyet. Tilnen bunı aytmaq, meselâ, şu şekilde, Niyet ettim Alla rizası içün yarın oraza tutmağa ya da Niyet ettim Alla rizası içün üle namazınıñ farzını qılmağa şeklinde aytmaq, bu sünnet. Yani alimler aytsañız yahşı olur dep tevsiye eteler. Amma siz aytmasañız da, tek aqlıñızdan bunı keçirseñiz, yarın oraza tutmağa niyetlenem, dep aqlıñızdan keçirseñiz, bu niyet yerine keçe, bu yeterliktir. Bütün ibadetlerde böyledir. Bütün ibadetlerde. Biz dedik ki, Bazı orazalarda imsak vaqtına qadar niyet etile, yani kefaret orazaları ve vaqtı belli olmağan adak orazalarında. İmsak nedir? İmsak demek, orazanı bozucı şeyler yapmaqtan özüni tutmaq demektir. Onıñ rusçası vozderjaniye. İmsak. Bu sebepten Ramazanda namaz vaqıtlarını ve temçit iftar vaqıtlarını körsetken taqvimge de imsakiye dep aytıla, yani vozderjaniye vaqtını körsetken taqvim demektir. İmsakiye, imsak sözünden. Öyle ise imsak vaqtı demek, aşap içmege mümkün olmağan vaqıt demektir. O imsak vaqıt ne vaqıt kire? Saba namazı vaqtı kirgende. Yani saba namazı vaqtınen beraber imsak başlana, vozderjaniye başlana. Bazı insanlar böyle bir sual bereler. Ocam, deyler, ortalıq daa qaranlıq, amma biz endi ağız qapatamız. Bu doğrumı? Yani gece daa aşamağa mülkün, Allah aşamağa mülkün, Allahu Teala Quran-ı Kerimde gece aşañız, içiñiz dep buyura. Ve bazı insanlar da bar, küneş doğmağa başlağance aşap içmeye mülkün, yani ortalıq aydınlanğance aşap içmeye mülkün dep aytalar, bu yañlış fikirdir. Böyle fitne fesatlarğa iç aldanmañız. Eger insan bu şekilde areket etse, onıñ orazası qabul olmaz. O, açlıq ve suvsızlıq çekken olur. Demek, imsak bizde, dinimizde, tañ ağarmağa başlağanınen kire ve bu saba namazınıñ da başlanğıcıdır. Tañ ağarması ne demek? Siz ufuqqa baqqanda, yani gorizontqa baqqanda, anda, gorizontta beyaz, böyle gorizontalnıy bir çizgi peyda ola. O çizgi beyaz, amma kök töpede qara. Bu demektir ki, endi küneşniñ doğuşı başlay ve başta beyazlıq peyda oldı. Yani načalo rassveta demektir bu. Ondan soñ sarılıq peyda ola, ondan soñ qırmızılıq peyda ola, zarâ, ondan soñ küneşniñ diski çıqmağa başlay. İşte bu gorizontal ufuqta körüngen çizgi, beyaz bir çizgi, o yip tayın, beyaz yip tayın. İşte bu endi tañ atmaqnıñ başlanğıcıdır. İşte bu añdan itibaren endi aşap içmege olmay ve saba namazınıñ vaqtı da mında kire. Buña fıqıh terminologiyasında fecr-i sadıq dep aytıla. İşte, bu vaqıtnı esas alıp, biz onı, ve umumen islam dünyası da öyle yapa, taqvimlerde bunı körsete. Demek ki, siz eger imsakiyeni açsañız, anda birinci grafa fecr ya da utro, ya da utrenniy namaz, ya da saba namazı dep keçe. İşte bu ağız qapalacaq vaqıttır. Ondan soñra ekinci stolbik vashod dep yazıla. Bu endi küneş diskiniñ gorizonttan çıqmağa başlağan vaqıt. Bu saba namazı vaqtınıñ bitişi, yani küneş doğmağa başlağanda, vashod. Ondan soñ üyle namazınıñ vaqtı, ikindi namazınıñ vaqtı, aqşam namazınıñ vaqtı ve yatsı namazınıñ vaqtı bar. Öyle etip, bizde altı dane stolbik namaz vaqıtlarını körsetken vaqıtlar bardır. Öyle ise bizde imsak, yani ağız qapatma, orazağa başlama vaqtı bu fecr, saba namazınıñ kiriş vaqtı, yani birinci stolbik, ve iftar vaqtı, vremya razgoveniya, bu aqşam namazı. vaqtınıñ kirgenini körsetken beşinci stolbiktir. Mında biz adaşmayıq, Allahu Teala bunı Quran-ı Kerimde, Baqara suresi 187-nci ayette açıqtan-açıq bizlerge ayta, Kulü veşrabu hatta yetebeyyene lekumul haytul ebyadu haytul ebyadi minel haytil esvad minel fecr. Demek ki, tañ yeriniñ biyazlığı, biyaz çizgisi qara çizgiden ayırılğance qadar aşañız ve içiñiz. Ya da kün doğuşnıñ biyaz çizgisi kökniñ qara çizgisinden ayırılğancıq aşañız, içiñiz, dep ayta. Bazı sahabeler bunı yip, qara yip ve biyaz yip olaraq añlağanlar, anda hat, arapça öyle söz keçe, ve, meselâ, bir dane sahabe yastığın tübüne qara ve biyaz yip alğan, Ve yastığın tübüne qoyğan gece yastığın tübünden o qara, biyaz yipni çıqarıp-çıqarıp böyle baqa eken, bir-birinden ayırılacaqmı, ayırılmacaqmı. Amma qap-qaranıq olğanı içün evde, er ortalıqta onı ayırıp olamay eken. Soñ öyle çekişken-çekişken bütün gece bu ayet engen soñ, soñ Peyğamber Efendimizge endi saba olğan soñ kelgen, degen, Ya Rasulâllah, baqtım-baqtım, bir türlü ayırıp olamadım. Peyğamber Efendimiz de şaqa etken, degen, Sen yastığıñ maşşallahı var, o qadar keñ balaban yastığıñ bar eken, yani gorizontnı içine alacaq qadar, tap gorizontnı tıqqansıñ yastığıñ tübüne, dercesine böyle şaqa etken sahabege, degen, o qara-biyaz yip degil, o qara-biyaz Çizgi, yani ufuqta olğan qara-beyaz çizgi. İşte men sizge biraz evel añlattım ya, fecr-i sadıq, beyaz gorizontta, ufuqta beyaz çizgi belli olsa dedim ya, işte, eto, endi bu ayetke esaslanıp bu aytıla ve mına menim aytqanım hadis bar ve daa bunı izaat etken çoq hadis-i şerifler bar. Ondan ğayrı Peyğamber Efendimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, Ramazan ayı hicretniñ ekinci yılında farz qılındı ve ondan soñ Peyğamber Efendimiz doquz yıl Ramazan orazasını tuttı, bütün musulmanlarnen, sahabelernen beraber. Tüşüniñiz ki, bütün Medine şeeri, Mekke, musulmanlar oraza tuta. Yani biz bunı qatiyen bilemiz, böyle olğanını. Yani temçit ve iftar vaqıtlarını. Mında şübe yoq, mında farqlı fikirler yoq, ihtilâf, raznomneniye, raznoglasiye mında yoq. Bütün mezhepler ve bütün islam alimleri menim añlatqanım şekilde imsak başlağanını ve bitkenini ifade eteler. Demek ki, kimseniñ emiş-demişine işanmañız ve taqvimde körsetilgen Saba namazınıñ kiriş vaqtında ağız qapatıñız ve aqşam namazı kiriş vaqtında iftarıñıznı yapıñız. Bir dane daa sualge cevap bereyik. Adamlar soray, epidemiya vaqtında nasıl oraza tutacaqmız? Men mında bir problema körmeyim, oraza bu individualnıy, yani şahsiy bir ibadettir. Yani epidemiya vaqtında nasıl namaz qılınacaq? Nasıl qıla ediñ, öyle de qılmağa devam eteceñ. Oraza nasıl tutacaq? Aynı tutmağa devam eteceñ. Bu kollektivnıy yapılğan ibadetlerge bir sıñırlama ketirildi. Teravih namazları, elbet, camide qılınamaz, cuma namazları qılınamaz. Amma insan orazanı kollektivno tutmay, o orazanı özü tuta, bu individualnıy pokloneniyedir, onıñ içün tutmağa nasıl evelki yıllarda tuta ise, öyle devam etecek. Amma başqa bir nüans bar, bazıları dey ki, oraza tutmaq immunitetni zayıflatqanı içün hastalanma riskini arttıra, bu sebepten orazanı toqtatmağa mülkünmi? Ya da. Hastalanma riski olğan, immuniteti zayıf olğan insanlarğa tutmamağa mülkünmi? Ya da orazanı başqa bir vaqıtqa almağa mülkünmi? Degen fikirler doğa. Deymiz ki, mümkün degil. Qatiyen oraza başqa vaqıtqa alınmaz. Hastalanma riski degen böyle bir evham, yani predpolojeniye, böyle bir qorqunen areket etmek mümkün degil. Farz olğan ibadet böyle bir zayıf bir predpolojeniye, bir qorqunen lâğu etilmez. Bu episi şeytannıñ qorqutmasıdır. Ve Oraza, immunitetni ya da immunnıy sistemanı zayıflatqanınen alâqalı mütehassıslarnıñ da qatiy bir delilleri yoq. Orazala, oraza immunitetni zayıflatmaz. Aksine oraza bizni sağlıqlı qılar. Çünki Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyura ki, Sumu tasihhu, Oraza tutıñız, Sağlıqlı olursıñız, dep buyura. Öyle ise, bu episi uydurmadır, şeytannıñ bergen fikirleridir ve vehimlerdir, yani böyle nauşçeniye, qorqulardır. Bunlarğa iç itibar etmege keregi yoq. Kimge oraza normal vaqıtlarda farz ise, şimdi de farzdır. Bilmem, epidemiyanıñ bu ibadetke iç bir tesiri yoqtır. Onıñ içün nasıl tutaydıq, öyle de devam etecekmiz. Bir başqa sualnen de sıq-sıq qarşılaşamız. Hanımlar ep qasevet etip soray, Ağır ayaqlı olğan, yani beremennıy olğan ve emzirgen, bala emzirgen qadınlar, qadınlarğa oraza tutmağa mümkünmi? E, bu qadınlarğa oraza tutmağa mümkün. Tutsalar oraza qabul olur. Amma bu qadınlarğa kene de oraza tutmamağa ruhsat bar, izin bar. Ne içün? Çünki balağa zarar kelme ihtimalı bar. Öyle ise, şu şekilde aytayıq, ağır ayaqlı ve bala emzirgen qadınlar oraza tuta bilir. Amma, eger de balağa zarar kelir dep tüşünse, o vaqıt oraza tutmaya da bilir. Añlaşıldımı? Amma, ep bir men tutacam dese ve tutsa, ve meselâ sütü eksilmese, özüni de zayıf duymasa, tutar ve o oraza sayılır, qabul olur, yani soñ qaza etmege kerek degildir. Onıñ içün tutıp olğan hanımlar tutsın, amma özüne ya da balasına zarar ketirmesin. Mında hasta olğan insannen nasıl farq bar, ağır ayaqlı ya da bala emzirgen qadınlar hasta sayılmay. Yani, çünki hasta insan oraza tutmamaq içün mütehassıs bir dohturdan oraza tutmaq saña zararlıdır, sağlığıñ daa ziyade zayıflatır, dep bir diagnoz qoymağa ya da zaklüçeniye bermege ihtiyacı bar. Yani, o öz başına menim hastalığım bar, men oraza tutsam maña zararlı olur, dep Bu tüşüncesinden ve qorqusından areket ile orazanı taşlamağa mümkün degil, günahkâr olur. Mütehassıs bir doktor oña bunı aytacaq. Amma ağır ayaqlı ya da bala emzirgen qadınlar doktorğa kitip böyle bir zaklüçeniye almağa kerek degil, acet yoq. Olar özleri balasına zarar kelecek dep qorqsa tutmaz. Eger öyle bir şey den qorqmasa ve öyle bir vaziyette olmasa, o vaqıt tutar. Añlaşıldımı? Bir mütehassıs doktornıñ zaklüçeniyesine böyle apaylarğa acet yoqtır, özleri qarar berirler, İslam dini olarğa böyle bir keñişlik, bir izin, bir qolaylıq bergen. İslam dini zaten qolaylıq dinidir. Allahu Teala ibadetlerni bizlerni temizlemek, bizim güzel ahlâkiy, demek ki, taraflarımıznı inkişaf ettirmek, böyle bir ahlâkiy çizgilerimizni inkişaf ettirmek ve özüne yaqlaştırmaq içün emir ete, yoqsa qıynamaq içün degil. Bunı da izaat ettik. Demek ki, orazanı er kes tutacaq. Kimler tutmaya bilir, bunı da qısqa bir şekilde aytıp bereyim ve bunıñ ile biz efirimizni toqtatayıq. Orazanı tutmaya bilir, biz ayttıq, ağır ayaqlı apaylarğa tutmamağa mülkün, amma tutmağa da mülkün. Bala emzirgen apaylar tutmaya bilir, Amma tutsa da qabul olur. Yolcu kene tutmaya bilir, amma tutsa daa yahşı olur, Quran-ı Kerimde böyle keçe. Soñ pek açlıq veya suvsızlıq vaziyeti olsa, insanlar tutmaya bilir, günah olmaz tutmasa. İnsan hasta olsa tutmaya bilir. Hasta olsa, bu eki vaziyette, ya da esini coyacaq ve vaziyeti pek fenalaşacaq qadar hasta olsa, oraza tuta ve pek fenalaştı. Meselâ, o vaqıt doktornıñ zaklüçeniyesi keregi yoq, orazanı bozar ya da tutmaz. Ve yahut böyle bir proyavleniye yoqtır, hastalıqnıñ böyle bir proyavleniyesi, amma o özü-özüne qarar bere almaz, doktornıñ zaklüçeniyesi olsa, sen oraza tutsañ, demek ki, vaziyetiñ fenalaşacaq ya da bekim bir kurs leçeniya aladır. Eger de oraza tutsañ ve kurs leçeniyanı toqtatsañ, o vaqıt hastalığıñ tedaviy olması keçke qalacaq. Añlaşıldımı? Yani izleçeniye ot bolezni zatânetsa dep aytsa doktor, o vaqıt da tutmaya bilir, yani spetsialistniñ fikrine köre areket eter, hastalıq olsa. Ve altıncısı, pek qart insan, zayıf, nemoşnıy, starets olsa, o vaqıt da oraza tutmaya bilir. Ve yedincisi, zor ve pek qıyın işte çalışsa bir insan, bu bir parça pıtraqlı mesele, onı şu şekilde izaat eteyik, meselâ, insan pograniçnik, granitsada nevbet tuta, ya da, meselâ, bir insan devletni qorçalay, böyle pek müim, stratejik bir iş, vazife becere, bilmem, spetsnaz ya da daa bir şiy, ondan soñ insan, meselâ, bekim uçucıdır, lötçiktir ve ilâhre. Ya da, meselâ, şahtör çalışa, pek qıyın işi, o işten kitse, qorandasını baqıp olamaycaq, qorandasını baqmaq içün bunıñ bir dane çaresi bar, o işte çalışmaq, qorandasını baqmaq da farzdır ve bu pek ağır bir iştir, oraza tutsa, o, o işte çalışıp olamay, pek zayıflay, esini coyıp tüşe. Mına böyle vaziyetlerde. Yoqsa insan stroykada çalışa, özüne, meselâ, ve men qıynalam, maña ağır. Pek çalışma, qardaşım, yani Ramazan ayında yarım kün çalış ya da pek ağır iş yapma, ya da bir parça raatlan, yani 60 biñ qazanmazsıñ, 40 biñ qazanırsıñ, problema yoq ki, sen oraza tutacañ. Onıñ içün bu bir parça ince mesele, men er kesniñ insafına bunı qaldıram, zaten Bizim alimlerimiz de öyle ayta, yani bu endi musulmanlarnıñ insafına qalğan bir husustır. Allahu Teala epiñizden razı olsun, keleyatqan Ramazanlar hayırlı mubarek olsun. Allahu Teala em sizge, em qorantalarıñızğa baht, saadet, sağlıq, selâmetlik ihsan eylesin, bütün fenalıqlardan bizlerni, milletimizni, Qırımnı, Qırımda yaşağan bütün insanlarnı muhafaza eylesin, inşallah. Sağlıqnen qalıñız.